Ya tie ẹre ighẹ Ewi the baby boy, a baby boy ne ọ ma rẹn eke ne ọ khia ẹre ya rhie ukhunmwu yi. Mumu go to school, ọ wẹ irẹn yo. Eo, iran gele tae wẹ agbọn na ni ima ye na, ọmwa obi mwẹ, ọmwa obi ne ọ gba khian, ọ da zẹ vbe da zẹ ne ọ gba khian, ọmwa obi mwẹ, ọmwa obi ne ọ gba khian o, e Peter, wẹ ọse mwẹ, ekhue mu yi vbene ọ mu ọtiọnrẹn vbe Ẹdo mwẹ. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Saga Analyzer TV. I greet una according to una time. How una dey, my amazing people? Yes, so I don come again with another one wey come concern Ewi the baby boy. Your mumu not too much. Your mumu too much o. Hey, ọmwa na wẹ ẹse nuẹn, u na si owẹ ladian, baby boy. Ah, iran ru ọna sha. They really do you sha. Your mumu not too much. Chai. Eo. Ekhue, ekhue mu mwẹ o, adeghẹ ekhue mu uwa. Uwa wẹ e baby boy na wẹ, egbe irẹn ọkpa rẹn disgrace, egbe ọkpa disgrace. Igie owa ẹre, emwi ne ọ di mẹ sẹ vbe hia ke hia wẹ, okhuo ne ọ wẹ irẹn rhie ye owa ẹre, a ma vbe plaster ọnii yeye. Ọmọ ne a ma koko, in short, uyinmwẹ guẹ, ọ ma ba gọmẹ yeye. Ah, wẹ wẹ video ni mẹ ka o, I na ka khama ọvbokhan baby boy na wẹ, gu ọdafẹn guan abi, gu erha ruẹ guan, understand? So, ọna ọ wẹ irẹn ma rrie, irẹn rrie, emwi ne ọ rre irẹn ekhọe, irẹn hẹn ya ru emwi iran gele wẹ, mumu go to school, mumu. Mumu ja mumu, na two of una yọ biẹ, uwa eva wa khin. Avbe emwi ọkpa ma miẹn eva vbe wẹ, maybe ọnọna ọ ghi vbe advice nọkpa, nọkpa ọ ghi vbe advice nọkpa. Ah, ọ da mwẹ ne uwa gbe. Ẹghẹ ye ẹghẹ ya ne disgrace na ya la uwa egbe. Ifaegbe ya la uwa egbe, wa vbe e baby boy vbe e baby mama. Ifaegbe, ifaegbe, ọ wa la uwa egbe khian. Ọmwa ne ọ wẹ ẹse ne uwa, uwa must to rhie ladian vbe idagbo, wa do gbe ẹre ẹse. Ah, ekhue na hin. Ọna i ghi ọ gha bọ ne uwa, wa eva. Ọna i ghi ọ gha bọ. Because imẹ a vbe ta na wẹ baby boy ne ọ rrọọ wẹ ọmọmọ kpokpẹ. But wẹ ne okhuo ne ọ vbe rrọọ, a vbe rẹn wẹ e ju wẹ ọ vbe khian nẹ, wẹ diẹn ne okpia, wẹ ma te vbe wẹ a, ne u dọlọ owa ruẹ yi as a woman of the house. Ah! This one na shame and disgrace to una. Wa na rhie Destiny Ebagua rre, wa na gbe, wa na rhie ladian vbe side wẹ. Wa do tama agbọn wẹ Destiny Ebagua, ọ rhie so so amount of money ne uwa, 200,000 ne uwa. Wẹ wa do ta, vbene a ke miẹn wẹ Stainless de do ita ladian. Ọnii ẹki ọmọmọ, iyọn guẹghẹn ni kpeke na vbe unu, ẹ baby boy vbe a mọ rẹn, ẹ iran do a na vbe social media. Ẹhẹn, do uwẹ i ka vbe mudia nẹ, ne Stainless ka vbe do ta nẹ. Ẹn? U ma dẹ mudia yeye, u na wa san ladian kpẹkẹn, u do tama agbọn wẹ ghe emwi ne Destiny Ebagua, ghe emwi ne ọ ru nọ. Ah, you fucked up. You fuck up. Ewi boy, u gberra boundary, ẹ vbe na bata. Ekhue, uwẹ gele disgrace egbe uwẹ, wẹ wẹ uwa titi, wẹ ọrre ni, emwi hia ne u ru, ọ wa perfect, ọ ma de perfect yeye. You are really disgracing yourself. This is really disgusting what you are doing on social media, because a video ọkpa ni ka gu wẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ka khama wẹ wẹ, you have your content in your house, but you don't want to create another content. U na wẹ emwa emwa ọ khian gha rrie ladian do a tie ẹbọ na. Emwa ya ni vbe wẹ ẹse nuẹn, wa do a gbe iran ye ẹse. Rhunmwuda wẹ te u gualọ view, u gualọ ighẹ Facebook. Ẹ i re u khian ya gualọ ighẹ Facebook, my brother, eh? Ẹ i re u a ya gualọ, because your wife is there with you. That is your baby mama. You can create a content with her. You have a kids there. You can create another content with your kids. Yes, of course, because mẹ miẹn emwa ni bun na miẹn wẹ iran ru prank, iran ru different different thing with ivbi iran. People will still watch you. It's not the only insult you will come out and be insulting people on social media that you can make your view for, you can make your money from. No, my brother, you have to change your way, eh? You have to change your way, baby boy, because a way ne uwẹ la na, ọna ẹre na na tọ, ẹre na na miẹn alaghodaro hiehie, because E video ọvbehe ne I ka vbe gu ruẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, I ka khama ruẹ, I na wẹ, ikpian obọ ne ọ la etọn ne ọmwa nẹ, a i fian ẹre. Ikpian obọ ne a miẹn wẹ ọ rhie evbare unu, ọ na rhie unu, a wẹ one day kẹkan nọ, ibibi ẹvbo ebo ne ima ye na, ọmwa ne ọ i ru ẹse ne ọmwa nẹ, emwi ne a mianmian, because ẹvbo ebo na, u ke do miẹn ọmwa wẹ ọ rhie ruẹ la owa wẹ a do tota, do wan amẹ, in short, do rhie evbare with mwẹ, ha, emwi nọkhua ẹre nọ, you understand? Because ọ wẹ ọ rhie ẹvbo, a ma na khama ẹn wẹ te ọ rhie ẹvbo, ọ wẹ te irẹn dọlọ yi. Baby boy, your content is very local and disgusting. It's very bad what you are doing on social media. Because iran hia ni miẹn wẹ iran lele, iran kpe obọ yọ wẹ, wẹ you are doing the right thing. You are doing it wrong, baby boy. You are doing it wrong every blessed day, every blessed day you are doing it wrong. A na miẹn wẹ e baby mama ne uwa vbe gba rre owa, ọ ma rẹn te vbe correct ruẹ wẹ a, emwi ne u ru na, ẹ ma. A na vbe do miẹn wẹ irẹn vbe gbe sẹsẹsẹ ye uwẹ wẹ a rre live video. Which kind of example are you giving, baby boy? You are not giving good example to your viewers, to your followers at all. Because mẹ do bẹghe na wẹ, day by day, oghian wa de ye ẹtin, from one problem to another. You need prayer and deliverance. Yes. U need a deliverance, wa vbe baby mama ruẹ ni. Because ọ wẹ ọmwa na miẹn wẹ ọ na ru emwi, ewu ma ruẹ tie ruẹ wẹ, ha, darling, emwi ne u ru na ẹ ma, and emwi ne u khian ru na ẹ ma. Kie rre vbọ, u understand? Ọnii a gele miẹn wẹ, ah, this couple, they are really doing nice. Ẹ wẹ wẹ wa te emwi dee, ọvbokhan uwẹ wa gbe sẹsẹsẹ yọ. E baby mama ruẹ gha hia ẹrẹn yọ wẹ, ẹhẹn, ta vberrian, ta vberrian na. Emwa hia ni mẹ i miẹn wẹ ọ ru ẹse ne uwẹ nẹ, uwẹ gbe hia ye ẹse, baby boy. Ọ na do de kan e Precious Meg. Precious Meg na miẹn wẹ ọ na die owa ruẹ, ọ na do gu uwẹ khu ọmọ, ọ na ya sign nuẹn vbe hospital. Chai, hey! U khian ghi kha, baby boy, u ma giẹ that irẹn tobọ ẹre a dee, ọ gbe ọmwa ye ẹse okhin. Ọ gbe ọmwa ye ẹse okhin because ọmwa ma na like wẹ, ẹ khian tama ruẹ wẹ irẹn khian do help wẹ. A na vbe do miẹn wẹ twins, ọ na wẹ iran do gu uwẹ khu iran because ọmwa da biẹ rẹn, ọ ma easy. Baby mama wẹ tobọ uwẹ evba ni wẹ na wa rhie abe kakabọ. Wẹ wa ta ye uwu video ni ne baby boy gha ru wẹ. A ma kue vbe tama ẹn ne ọ dee sef, irẹn tobọ ẹre a dee. Ọ love uwa, ọ love family ni. Ọ love emọ. Because e life na, ọmwa ne uwẹ a te wẹ ẹse na, wẹ, ne I wa wẹ rhunmwuda ivbi ẹre. You understand? Ọ like money, ọ na dee do lẹ ẹyọn obọ ne ọ na la etọn nuẹn, ọ na gu uwẹ khu ọmọ, ọ na ru emwi hia fẹfẹfẹ. Na wẹ khian gbe ye ẹse baby mama, wa vbe baby boy. Wa wẹ, wa ma gie ne ọ dee, that irẹn tobọ ẹre a dee. Ivbi Ẹdo mwẹ, uwa vbe miẹn matter na rẹ. Ne ọ miẹn wẹ ọ ladian vbe unu e baby boy vbe baby mama na. Wa miẹn matter ni hẹ, wẹ irẹn tobọ gha dee o, iran ma invite ẹre ne ọ dee, which is very, very bad. U invite ẹre o, u ma invite ẹre o, but you don't need to say that vbe camera. Eh? Emwa hia iran kpe obọ ye owẹ, iran ma ti correct wẹ wẹ, ah, ẹmwẹ ne u ta na, my brother, u ma ta ẹse. A wẹ ima ya gele suẹ, vbe ọvbokhan wẹ biẹ, okhuo na do help wẹ, ọ ma khẹke ne u do gbe ya ma vbe ẹkpẹti ughe. Egbe view ne u ghi gualọ, ọnii na vbe bolo fua vbe side ọkpa. Wẹ wẹ, ivbi Ẹdo mwẹ, wa rẹn wẹ ọmwa ne ọ i gbe ọmwa ye ẹse nẹ vbe life na, ẹ khian sẹtin ba rẹn, ọ wẹ evba ye guẹ, ẹ gia ye fi yi. Okha na na dekan Epa Eddie Murphy vbe amwẹ ọnrẹn, and ọ na vbe dekan emwi eso ne ọ rhie egbe kan egbe vbe owẹ Epa Eddie Murphy some years back, ne ọ vbe do dekan ivie ne ivie, ne a na miẹn wẹ at last iran i na do tae wẹ e prank nọ. Ne ivie ne ivie na gha so, erriọ enogie o, erriọ Odudu va ga irẹn o, vbe bedroom ọghe epa, Even Dudu Vaga ni sef, ọ ku ẹvbo sẹ igba 20 abi igba 100 vbe one night, ọ na gha viẹ vbe ẹghẹ ni. Wa wẹ epa ọ na mu, ọ na vbe ya wegbe vbe ẹghẹ ni. But de emwa eso nọ, iran khian vbe take ẹre easily with uwa, that is issue ni. So, ọnii na vbe bolo fua baby boy. Ẹ na vbe do miẹn uwẹ tobọ uwẹ, wa vbe epa na mwẹ misunderstanding, u na gbe vbe rhie ladian vbe social media, u na rhovbiẹ agbọn ota, rhovbiẹ agbọn owiẹ. A i wẹ ne ọ ma, ẹ i rhovbiẹ yẹn o, because ne imẹ deba ẹre uwa rhọkpa rhọkpa at all. Ẹhẹn. All of una get una own for body. Da dọghe wa mwẹ ọghẹ vbe egbe. Ẹhẹn. So, ọnii na vbe bolo fua o. Understand, u na gele rhovbiẹ, u na gele rhovbiẹ agbọn ota, rhovbiẹ agbọn owiẹ, u na rhie ọvbokhan rre, u na rhovbiẹ, u na vbe mu ugia siẹn, u na mu ba ye ọvbokhan egbe wẹ, erriọ u lovbiẹ ke oghian ọvbokhan nẹ o, erriọ nọkpa nọkpa o, erriọ ẹghẹ ne ọ ya rrie Nigeria, ẹghẹ ni wẹ ya Dudu Vaga ọvbokhan. Iran wẹ, e life na, ẹmwẹ ma ladian vbe unu, ẹmwẹ ne ọ yan, ọ mwẹ emwi ne a ta ladian vbe unu, baby boy, ẹmwẹ hia mu ye unu ta ladian. Wẹ ya mwẹ ta ẹmwẹ na ma ruẹ na, because maybe wẹ ma rẹn wẹ made a mistake at all. You are really made a lot of mistake of your life, because ọ wẹ ẹmwẹ ne a tama egbe na, ọ wẹ fo, ẹ nọ. Wẹ ọ wẹ ọ fo vbe mind ọmwa ni, wa ọmwa ni do settle, wa do werriegbe a ku. But ọ ma fo vbe mind ẹre. Ṣé wẹ miẹn emwi ne ọ sunu vbe ọ ma kpẹ egbe na ne ọ do concern iye ne ọ biẹ uwẹ? A na miẹn wẹ arrest na do la, emwi hia na do la, ne ọ vbe do concern e cousin ruẹ, ne ọ miẹn wẹ ọ mu wẹ la ẹvbo ebo. U bẹghe emwi hia ne ọ sunu vbe asẹ ni. Uwẹ a ya rẹn wẹ, e matter ni, ọ ma fo vbe e mind epa Eddie Murphy. Wẹ tobọ uwẹ, ne Esther Edokpayi na rhie wẹ rrie ọvbokhan ruẹ, wa na wa gha rrie owẹ epa Eddie Murphy, wa ya rinmwian wẹ ne ọ la wo okhuo, ne ọ ya bọ wẹ. Ṣé wẹ do miẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ egbe ne ọ concern cousin uwẹ ne ọ mu uwẹ a die ẹvbo ebo? Wẹ bẹghe na wẹ ẹmwẹ ni, ọ ma fo vbe khepa. Ọ siẹ, e video ọkpa ni ru nuẹn, e video ni mẹ ye ta na wẹ, ọ ye vbe u ma danmwẹ e video ni Enogie. E video ni na kha wẹ ne u ya rinmwian epa, that irinmwian ne uwẹ rinmwian epa ẹre, ọ ma sẹ, that is, irinmwian ni, ọ ma, that is not begging, that is, ọ ma sẹ otọ ẹko, ọ ma vuọn ẹko. Because e life ne ima ye na, emwi ne ọ ye imẹ ya ta ẹmwẹ na na is that wẹ, u na wu ya rinmwian ọmwa, maybe vbene u ya rinmwian ọmwa ni, ọ ma dey satisfy with that apology. So, ọnii emwi ne ọ rre otọ ne uwa vbe epa Eddie Murphy na. You understand? So, emwi na sunu ne uwa vbe ọmwa, ọ khẹke wẹ u rhie owẹ lele. I ma ya ọnii kha wẹ maybe epa Eddie Murphy ọ mwẹ emwi ne ọ ru ẹre vbe iyeke o. Ẹo, I ma ya kha vberriọ ni. Because ọ wẹ emwi na sunu vbe life na, a wa agbọn ẹre ọ ru ghe egbe. You understand? Even emwi ni bun rrọọ ne ọ sunu, ne emwa ni bun ma i mobọ understand vbe agbọn na ni ima ye na. Wẹ vbene ọ ta ye na, ne a na wẹ okay, ma sẹ iye ima vbe rre ima ye owa, ma rre ẹvbo ebo. Okay, a do call iye wẹ, a, baba, iye, I rhie igho gu ẹ o, ya bọ owa khẹ mwẹ. Understand? A do miẹn wẹ, okay, emwa ni bun, iran do họn wẹ, ah, iye Johnson, wa bọ owa khẹ Johnson. Ẹ i ye ne uwẹ ta ma ni, ẹ ọ zẹdẹ wẹ maybe ọ khian do gha disturb uwẹ, because emwa ni bun iran gha mu erha iran vbe iye iran zẹ wẹ, iye iran, ọ ma gie iran miẹn ukpa agbọn vbe ẹvbo ebo. Emwa ne ọ ye ehọ ya họn, ẹre nọ. Because emwa ni bun, a wẹ iran gele sọe. Vbene uwẹ ya rhovbiẹ Epa Eddie Murphy, a gele miẹn wẹ Epa Eddie Murphy ọ ya bu uwẹ. What of the public? What of emwa ni ye ehọ họn vbo? Wẹ apologize nẹ a, baby boy. Mẹ do wa understand eke ne I guan rrie vbe Ẹdo mwẹ. Mẹ do wa understand, because ẹmwẹ agbọn na, erriọ ọ ye, e social media ne ima ye na, emwa Osa rrọọ, azẹn vbe oso rrọọ, emwa ne ẹko iran wan rrọọ, emwa ne ẹko iran ma vbe wan, ọ vbe rrọọ. Wẹ, emwi na sunu, ọmwa ne uwẹ ta ma kpa, ọ khian khiẹ egbe yọ. That is where I'm going, what I'm talking about. Emwa ne uwẹ ta ma kpa, ọ khiẹ egbe yọ. Emwa ni ye ehọ ya họn wẹ, chai, a miẹn emwi ne ọ tama ọna ọmwa, ọna ọmwa ni love ẹre, ẹko ma dẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. I khian forgive wẹ, baby boy. That is, emwa ni ye ehọ họn, ẹmwẹ tama uwẹ na o. Ẹ mobọ Epa Eddie Murphy. Ẹ mobọ ọmwa ne uwa emwi ni sunu da. I don't know if you guys are getting my point of this message. Mẹ do wa understand the message ni do give na. Wa la oghogho vbe Ẹdo mwẹ. Wa gie ima ru emwi ye ọghọ. And ima vbe a ru ẹdẹ na khuẹ. And before u ke a ru emwi baby boy, wa vbe baby mama ruẹ, wa try wẹ wa ka think ẹmwẹ emọ ne uwa biẹ. Emọ ne uwa biẹ lẹ, wa think ẹre wẹ, wa rẹn wẹ e life na odaro ẹ i agbọn rrie. Wa i do kikhin emwi dan ye emọ ni otọ. Wa i kikhin emwi dan ye emọ ni otọ. Ọnii emwi ne ọ mobọ di mẹ vbọ. A hẹ yo hẹrre vbe social media. I want to get view. I want to chill with the big boy. I want to blow up. I want to be the richest man on Facebook. I want to get the more views on Facebook. I want to be the big woman on Facebook. I want to have a lot of view on Facebook. I want to be on top on Facebook. But wa ke a mu ẹwẹ da odẹ, wa ka ru ẹwẹ, uhunmwu uwa na wegbe, uhunmwu emọ ne uwa biẹ lẹ rhọkpa rhọkpa, erhọkpa ma wegbe, they are innocent, they are kids. You understand? I pray ne message ni do give na, ne ọ help emwa ni bun, and ẹ vbe uwa ọkpa ne ọ rre, uwa ọkpa ne presenters, ọ khian danmwẹ message na ne ọ khian help. Because ọ wa wan fo, ọdiọn wan, ọvbokhan wan, mẹ tobọ imẹ ne ọ vbe guan na, irẹn wẹ ọ ma vbe gban ne imẹ fo. Vbe mwẹ ke mẹ na vbe made mistake vbe life na, nobody is perfect. But ọ mwẹ ẹmwẹ eso ne a miẹn wẹ ọmwa vbe ta, ọ vbe la emwa eso ehọ. Ne ọ ma vbe la ehọ vbọ, wa vbe filẹ kue ekọn na, that is, vbe message ni do give na, ne ma ne ọ rrọọ wa viọ ẹre kua. Ne ọ ma ne ọ rrọọ, wa vbe rhie vbiẹ do mwẹ. Understand? So ibude ẹ i do rhie nene ogie ne ọ la owowo. Ọ ka ru emwi kemwi vbe social media ne ọ la ọ, ne ọ ghe emọ nian ro, emọ ne ọ biẹlẹ, they are so precious, they are so beautiful. Ọ wẹ emwi ne uwẹ ru, ọ kpa wẹ emwa vbe vbe ru emwi ne uwẹ ru. Ẹhẹn. Emwa eso ghẹ wẹ ọ dey perfect. Why some are looking at that? Ah, a miẹn emwi ne emẹ na ru, ẹ zẹdẹ ma hiehie. You understand? So, ọmwa ọkpa i rrọọ ne wa be emwi ku. U ka ru anything vbe life na. Wẹ mwẹ emọ ne u biẹ ni. Think about their future. Think about what people, that is, emwi ne emwa gha think ginna ruẹ, ẹ iran vbe gha think mu emọ ne u biẹ, aro ne a ya ghe ruẹ, a vbe ya ghe emọ ni. Imẹ do understand. Because akpawẹ understand, baby boy, u gha yan avbe uyinmwẹ ne u yin na. Kie rre vbọ, fi werriẹ odẹ ne ọ ma. Irẹn wẹ ẹ tu khian họn o, ẹ tu khian rrie ibude na. But wẹ ne imẹ rhie message na gie ma na rhie, maybe ọmwa vbe ne ọ vbe watch video na, ọ vbe rhie. You understand? So what you people are really doing on social media, a lot of presenters, you people are using it to stain your family, your background, your kids. You understand? Wa gie ima ke ikhinmwi ne ọ ma ye ivbi ima otọ, wa gie a gha kọghe dan iye emọ otọ. Because emwa ni bun believe wẹ ẹvbo ebo na rẹn, ibiẹlẹ nẹ sef, ebo ẹ i vbe ima khian marry. No, don't think like that. Ovbi gha wanrre, ọ decide de ọmwa ne khui irẹn khian marry. Ọ gele gha ọmwa ne khui, Oze hia ne a miẹn wẹ emwa eso do ye otọ vbe social media na. Wẹ yayi wẹ ọmwa i rhie ọdọ vbe family eso, ọghe presenters eso ladian vbe social media wẹ, I want to get married to so so person child. Wẹ yayi wẹ family nọkpa kue a, ne ọ bẹghe oze ne ọmwa ni do vbe social media, vbene ọ ya gbe erhan gbe irri hẹ, vbene ọ ya gbe ne ọ sọe hẹ, ọdiọn ẹrrọọ, no respect, ẹmwẹ social media ne ọ i wa rre na. A ma ghi rẹn ne ọ sẹ ọmwa, a i ghi rhie uyi ne ọdiọn, rhunmwuda ẹmwẹ view, rhunmwuda ẹmwẹ igho, wẹ igho ne uwa miẹn vbe page ọkpọlọ, vbene uwa ya miẹn view ne ọ kọnkọn, erriọ uwa ya miẹn igho vbọ. Ena zẹdẹ ma vbe ehọ ivbi Ẹdo mwẹ, wa la wowo, wa fi werriẹ odẹ dan na. Ẹ ma rẹn, ne I na miẹn wẹ emọ ne mose mose ne Osanobua ne ọ ya wu uwa, wa i muẹn rre, wa gbe ugbe iran uhunmwu. Wa rhovbiẹ iran aro, rhovbiẹ iran iyeke, wa mu ẹbọ gbe emọ. Eni ẹ ma rẹn, wa yerre wẹ Ẹdibo yẹn dee. Osanobua ru uwa vbe emwi hia ne uwa do na. Wa ma kẹ rhunmwuda igho ne ọ rrọọ, which is very bad. Because I miẹn video ọkpa ne Enogie ru nodẹ, abi ne dia ọ ghi ru video ni, ọ na wẹ, irẹn vbe Precious, abi no, Precious, irẹn vbe Princess Ivierio, ọni dena, wẹ ẹbọ hia ne Ivierio tie ne oghian ivbi irẹn, rẹn do return nẹ gie ivbi ọtiọnrẹn, something like that. So, avbe emwi hia na ne ọ sunu na na do miẹn wẹ, wa hia, wa do gha ladian vbe social media mu ẹbọ gbe emọ ne uwa biẹlẹ. Mẹ ma yayi wẹ, vbene uwa ya biẹ emọ ni, ọ de difficult da uwa, vbe mẹ ya biẹlẹ ọre mẹ, I ma sure. Because vbene a ya mu ọmọ vbe 9 months vbe ẹko ẹre, ọ ma easy. Because wẹ te lovbiẹ vbene unu ya lovbiẹ, you cannot eat fine, you cannot do a lot of things that you want to do. Eh? Emọ ne Osanobua ya wu uwa, ne ọ ya bless uwa, ọ khian ne uwa i do gha mu ẹbọ gbe vbe social media ghẹ, uwa gualọ view. Emwa hia ọ like ẹre, vbene imẹ ye, mẹ ma like ẹre, vbe uwa ya mu ẹbọ gbe emọ vbe social media. Vbene uwa ya mu ẹbọ gbe ivbi uwa vbe social media, ẹ ma rẹn degbe view ne uwa ghi gualọ. Emọ ne Osanobua ya wu uwa, ne ọ ya bless uwa, ne ọ ya fi uwa ẹdagbọn werriẹ, ne a ya look uwa responsible. Because emwa rrọọ ne ọ gualọ emọ, okay, ọkpa kẹkan ne ima miẹn, iran kpọkua, wa dẹdẹ tota ne uwa ro ọni, wa, emọ na ne Osanobua viọ mẹ na, ọ do ya dọlọ uwa ẹdagbọn yi, ọ do ya fi ẹdagbọn uwa iwerriẹ. When you are a father already, you have to leave a lot of things that you have been doing and stop doing it. Ẹ wẹ eban ọ do worst. Eban wẹ worst, baby boy, eh? Eban wẹ worst. Eh? Ẹ na miẹn wẹ uwa gu iwinna sẹ master ruẹ, ne ọ ma ruẹ iwinna. Eh? And iwinna vbe iwinna, iwinna dan na khin nẹ, ne a na do ya tie ẹbọ ne ọ sẹ ọmwa, ne a na do ya mu agberra gbe iye igbe innocent kids. Wa yayi wẹ Osanobua ọ yabọ uwa, iyabọ ne uwa gualọ na, ẹ khian sẹ uwa obọ ẹn, because ọmwa ne ọ i wẹ irẹn mu ẹbọ gbe emọ nẹ do gha viọ egg ladian nẹ, irẹn wẹ ọnii ọ ka ru ẹre, but ọ khẹke ne ima mwẹ iyabọ. Wẹ somebody do you a thing, forgive. Ne a miẹn wẹ irhiabe ni ọ ye uhunmwu ya mu evba khare Osanobua, ne a na miẹn uwa rhọkpa rhọkpa ne ọ i mu uhunmwu Osanobua. Ẹdẹdẹ ghi rrọọ, wa ghi mu ọhẹn Jesu Kristi ne ọ gie ima dia agbọn na, wa dẹdẹ mu ohan at all. Eh? Wa la wowo ivbi Ẹdo mwẹ. Wa gie afiwerriẹ ne ọ rre social media na. Wa gie peace aro. Wa mu ẹzọ fua. Wa na present emwi ọvbehe, wa na te topic ọvbehe. Emwa ni bun iran ye vbe a ghe uwa. Agberra gbe iye na, ẹ zẹdẹ ma vbe ehọ hiehie, e saga, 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 saga every day. Eh, ne a na miẹn wẹ emwa ni bun, iran zẹdẹ ghe film Ẹdo, iran zẹdẹ ghe movie, even ọghe ebo sef, e saga iran ya ghi gualọ. Eh, Ma ni present peaceful content, a i ghi miẹn ne ọ ghe. Ẹn? A gberra gbe iye eke ne a na wa tie ẹbọ, ne a na go, ẹn? Emwa hia ghi ho ne iran gha ghe. Ẹn? Ẹ zẹdẹ ma rẹn ivbi Ẹdo mwẹ, wa fi werriẹ o. Ẹn? Wa fi werriẹ evba avbe rubbish ne uwa do vbe social media na, ẹn? Because you people are disgracing yourself and your family. Gie owa ne uwa ke rre. Iran ma te vbe gu uwa rhọkpa rhọkpa guan. Because vbene uwa hia ya do vbe social media na, wa mwẹ family vbe owa. Ẹn? A ma vbe miẹn ọkpa ne family ẹre te vbe gu guan wẹ, ẹo, ẹ ma, gualọ emwi ọvbehe a ru ọtẹn mwẹ, ọ a si iye ne ọ biẹ ọmọ, gualọ emwi ọvbehe a ru uvbi mwẹ. Ẹ vbe rrọọ, mẹ ma understand o. Ẹn, degbe iye nọ ni hin, degbe etẹn ne uwa mwẹ back home. Mẹ a gha mwẹ emwa vbe uwa, imẹ kpe uwa yan ọmọ rre, that is, mẹ na gha iye ne ọ biẹ uwa. Ẹ mwẹ igho ne uwa khian ka mu gu mwẹ, a wa, ẹ sunu. Ẹn, I na vbe gha ọtiẹn uwa. Osakanmwẹ ne I na ya khian, emọ ne a ma plaster, emọ ne a ma koko, ọ vuọn social media, most of them, ọ bun sẹ. So, video na, wa gha ivbi Ẹdo mwẹ, ne a miẹn wẹ ọ sẹ emwa ni bun obọ, ne ọ vbe rrie, ọ vbe rrie, ne ọ ma vbe rrie o, ne ọ ma gua dunmwu, ọ dunmwu vbe otọ kẹkan, ẹ message na hin. Ne ọ vbe rrie, ọ vbe rrie. Stop bringing people's children down and stop insulting innocent kids on social media because of views, because of money. It's very, very bad. It's not good. I'm not in support of it. I ma rhie egbe ba ẹre o. I ma support uwa rhọkpa rhọkpa ne ọ miẹn wẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa do a mu egbe uwa gbe otọ. Emwi ne ọmwa ma kue ru sẹf, wa fian, wa rhie yọ egbe. Wẹ uwa ru saga, wa fi ehia werriẹ. Ẹn, ghẹ ne ọ sunu vbe ẹdọ na. Ẹn wẹ epa Akobeghian vbe Sandoka, iran kakabọ ku. But mẹ ma yayi wẹ iran gele ru emwi ọdọ vba mwẹ. Wa rẹn wẹ emwa eso rrọọ wẹ vbene a ya ikabọ ku do take ọmwa ni as your own father. Because ọmwa eso ọkpa ne Sandoka ya ru video ọkpa, ọ na wẹ iran dia agbọn arriavbe that epa Akobẹ ọ khian gha rhie. Understand? Just get that love for there as a father love. Ọ ma miẹn wẹ iran mwẹ emwi ne iran gba ru. Ẹn, wa mu ọnii rre vbe ẹdẹrriọ, wẹ saga, a disguagua ẹre, wa disguagua ẹre Sandoka o, erriọ ọvbọ na o, erriọ ọvbọ na, erriọ ọvbọ nọkpa nẹ, ah, ena i ma vbe họ ivbi Ẹdo mwẹ, wa lahọ, wa fi werriẹ, emwi ne ọmwa ma ru, wa i ghi fian rhie yọ egbe, ẹdibo yẹn dee. Osanobua i ya bu uwa. Ọmwa rhọkpa rhọkpa ne ọ ni ya miẹn egbe irẹn vbe ẹrinmwi erhẹn, ẹ i rrọọ, ẹrinmwi ọfumwegbe, ẹ ma hia ro ne ima la. So, earlier the better. Wa try ne uwa fi werriẹ. So guys, I'm going to be ending this video here. Uwa ma na subscribe ye channel na, Saga Analyzer TV. Wa subscribe. And wa vbe follow mwẹ vbe page mwẹ, Saga Analyzer TV, the same name. Ẹ ma ya rre page, ẹ ma vbe ya rre YouTube na. Wa subscribe ye channel na. Na miẹn wẹ ma ya ti do a tota vbe emwa na, do analyze avbe saga ya ni rre otọ, because ima ma na gba vbe like 500 subscriber nẹ, 1000 subscriber nẹ, ma ya ti do tota, ima i ru live video direct vbe ẹkpẹti ughe ima na. Wa la wo wo, wa support channel na, wa subscribe yọ. Subscription is free. Ọghọ hẹ nọ. A i ye igho ya subscribe. Vbọzẹ ne a na subscribe wẹ, wa subscribe. Ne u miẹn eke na miẹn alert ọghe ọmwa ni. That is, ọmwa ni na drop a video, u i bẹghe vbe phone wẹ. Ọ rhie message yọ wẹ phone wẹ, ah, so so person ọ drop a video, so u vbe watch ẹre, u vbe rhie ẹmwẹ ne ọ ta ne ọ ma ne ọ rrọọ, u ya wan. Ne ọ ma vbe ma ne ọ rrọọ, u vbe fiẹ fua. So, ẹ nọ ivbi Ẹdo mwẹ o, uwa hia gha maa o, egbe a fu uwa hia rre o. Vbene uwa hia ya support mwẹ vbe channel na, wa hia ne ọ vbe subscribe, afiangbe Osa gu uwa rrọọ. Odaro, wa hia gha ru ghe vbe eni Jesu Kristi ne Ọmiọnmwafan, wa i ghi ru ghe iyeke. Wa ghi te vbe obọ okpia, wa ghi te vbe obọ okhuo, wa ya ni watch mwẹ, ni vbe rre ẹvbo ebo ni rrọọ, odẹ hia gha kie ne uwa vbe ne ọ maa, vbe eni Jesu Kristi, uwa gha miẹn ebo igbe miẹn okọ o. Keke ne uwa rhirhi rhie obọ yi, ọ gha ma ne uwa, ọfumwegbe a gha nọ ne uwa, oghọghọ oghọghọ wa gha miẹn vbe igie uwa, vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. I love you all my viewers. See you guys on my next video. Please share this video. Don't forget to subscribe to Saga Analyzer TV. Follow me on my Facebook page as well. Like and follow my page, guys. See you all on my next video. I love you all. Bye.